Чӑваш Республикин Общество палатин ҫӗнӗ йышӗ ӗҫе кӳлӗнчӗ, пӗрремӗш канашлу йӗркелерӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура тӑватӑ тӗп комиссине ҫирӗплетрӗҫ тата вӗсен председателӗсене суйларӗҫ. Вӗсене саламлама влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансемпе ахаль ҫынсем килчӗҫ. Пӗрремӗш тӗлпулура ҫивӗч ыйтусене татса пама васкамарӗҫ. Ун вырӑнне палата председательне суйларӗҫ. Унӑн ертӳҫи пулма каллех Леонид Шимин тивӗҫрӗ. Кун хыҫҫӑн тӑватӑ комиссипе вӗсен председателӗсене палӑртрӗҫ. Комисси йышӗнче пӗрремӗш созывра ӗҫченӗсемех юлчӗҫ. Председательсем хушшинче вара ҫӗннисем те пур. Алексей Судленков культурӑпа вӗрентӳ комиссине ертсе пырӗ. Олег Широков вара наука ҫыннисемпе ӗҫлӗ. Председатель ҫумне Светлана Лясинӑнах хӑварчӗҫ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗ паян та халӑха пӑшӑрхантарать. Светлана Лясина ку енӗпе иккӗмӗш созывра тӗплӗнрех ӗҫлеме, ҫавра сӗтелсем ирттерме, документсене хӑвӑрт тата тӗплӗн татса пама шантарчӗ. Ҫакӑнпа канашлу вӗҫленмерӗ. Ӗҫре палӑрнисене Тав хучӗсемпе чысларӗҫ.